A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament. Welcome back to this channel, where every morning at 5 a.m. we read a passage from the Jamaican New Testament. My name is Sean Davis, and I'm inviting you to search the details below to learn more about me. Remember to like and subscribe to this channel and share with your family and friends. Today, mi a go read from Mark chapter 12, and mi a go start read at verse 28, and mi a go down straight down at 37. One law teacher come and hear Jesus and di Sadducee dem a argue. When him see seh Jesus gi dem one good answer, him aks Jesus seh, "Outta all a di law dem weh God seh wi fi follow, which one a di most important one?" Jesus answer him seh, "Di most important law a dis: People a Israel, listen, di Lord God weh a fi wi God, him a one. Yuh fi love di Lord weh a yuh God. Yuh fi love him wid all a yuh soul. Yuh fi love him wid all a yuh mind. And yuh fi love him wid all a yuh strength. Di second most important law a dis: Yuh fi love yuh neighbour same like how yuh love yuhself. No other law nuh more important like dem two yah." Di law teacher seh to him seh, "A true ting, teacher, a true ting dat, teacher. Yuh right fi seh a only one God deh, and dat no other God nuh deh bout, only him. And yuh right fi seh di most important law a fi love him wid all a yuh heart, wid all a yuh mind, and wid all a yuh strength. And yuh fi love yuh neighbour same like how yuh love yuhself. Yuh right fi seh dem two law deh more important dan when somebody bun sacrifice fi God or gi up offering." When Jesus see di man gi one answer weh mek sense, him seh to him seh, "Yuh nuh deh far from God kingdom." After dat, nobody else never even tink fi aks him no more question. Jesus did a teach inna di yard weh God house deh. Him seh, "How come di law teacher dem seh di Christ a David pickney? Di Holy Spirit talk through David and seh, 'Di Lord seh to fi mi Lord seh, siddung a mi right hand side till mi put yuh enemy dem under yuh foot.' If David call him Lord, how di man weh God send fi save people fi be David bwoy pickney?" A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.